Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym odcinku Semilac Expert. Dzisiaj odcinek specjalny. Skupimy się na narzędziach pracy bardzo ważnych dla stylistki, a mianowicie na pędzelkach. Jak widzicie, Semilac w ofercie ma ich bardzo dużo. Pewnie zastanawiacie się, po co ich aż tyle, który wybrać, który spełni Wasze oczekiwania. Przybliżę Wam dzisiaj trochę ten temat. Przede wszystkim nie który, a które wybrać. Stylistka paznokci nie pracuje na jednym pędzelku i dzisiaj skompletujemy swój własny zestaw pędzelków. Pogrupowałam już je wcześniej i możemy wyróżnić pędzle do żelu, sondy, silikonowe pędzelki, stylograf, pędzelki do zdobień, ale większe, pędzelki ze średniej długości włosiem, najdłuższym włosiem i najkrótszym. To zacznijmy od pędzelków do żelu. Mamy rozmiar 4, flat i owal. Różnią się końcówkami. Jedna jest prosta, flat, a druga zaokrąglona, czyli owal. Pędzelki tego rozmiaru są małe i precyzyjne. Kolejne to ten sam kształt, ale większy rozmiar. Pędzel numer 6, również flat i owal. A teraz pokażę Wam moje ulubione. Pędzelek dual, czyli na jednym pędzelku zamontowane dwie różne końcówki. Jest on bardzo wygodny w użyciu. Bardzo lubię pędzelek numer 6. Sondy w ofercie są dwie. Dwa rozmiary ułatwią Wam pracę z kropkami. Ja bardzo lubię numer 01, ale w piórniku też mam tą drugą w razie potrzeby wykonania większych kropek. Wyglądają pięknie, ja lubię takie błyszczące gadżety i klientki też zwracają na nie uwagę. Następnie mamy pędzle silikonowe i semi-stick. Pędzle silikonowe są niezbędne do pracy z pyłkami. Po zakończonej aplikacji czyścimy je w cleanerze i gotowe są do ponownego użycia. Alternatywą dla nich jest semi-stick, czyli mały aplikator do wcierania pyłków. Następnie mamy stylograf. Wykonacie za jego pomocą zupełnie inny typ zdobień. Pracujemy z nim przy pomocy tuszu kreślarskiego, a w ofercie do stylografu dołączone są 3 różne końcówki. Wymiana jest bardzo szybka przez wyciągnięcie końcówki i zamontowanie następnej. Teraz pędzelki numer 4 i numer 5. Są to pędzelki przeznaczone do cieniowania, blendingu, nakładania produktu większą ilością na paznokieć, rysowania cienkich kresek. Myślę, że każdej z Was wystarczy jeden z nich. Ja wybieram numer 5. Kolejne to najkrótsze i najcieńsze włosie w naszej całej ofercie. Jest to pędzel numer 001 oraz 0001. Różnią się od siebie minimalnie grubością i długością. Ja stosuję je do wykończeń wzoru, precyzyjnych i małych detali, gdzie większe pędzle mogą nie dać rady. Teraz włosie średniej długości. Lubię tego rodzaju włosie, dlatego że jest uniwersalny, czyli możemy nimi wykonać bardzo dużo zdobień. Sprawdzą się zarówno w cienkich liniach, jak i w małych detalach. W Akademii Semilac pierwsze zdobienia wykonujemy właśnie przy użyciu tych pędzelków. I na koniec pędzelki z najdłuższym włosiem. Jest to pędzelek 003 i 0003. Są to pędzelki przeznaczone do bardzo cienkich linii i ostatnio zauważyłam, że bardzo często je wybieram do zdobień. Zatem zestaw mamy już skompletowany. A teraz konkurs. Wyobraź sobie, że Twoje pędzelki mają czarodziejską moc. Napisz, jaka byłaby to moc i jak byś ją wykorzystała. My wybierzemy 3 najfajniejsze odpowiedzi i je nagrodzimy. Jeżeli już kupicie pędzelki, musicie dowiedzieć się kilka ważnych informacji, czyli jak taki pędzelek przygotować do pracy. Nowe pędzelki są zakonserwowane do transportu i włosie jest sklejone. W tej chwili, zamaczając go w produkcie, niewiele nim namalujemy. Dlatego powinniśmy nowy pędzelek najpierw wyczyścić w delikatnym cleanerze, aby pozbyć się konserwantu, a później moczymy w topie lub żelu bezbarwnym, aby włosie było nawilżone i elastyczne. Wycieramy w czysty, suchy wacik. Czynność powtarzamy kilka razy. Zaczynamy od aplikacji bazy na całą płytkę paznokcia. Zamykamy wolny brzeg i utwardzamy 30 sekund w lampie 48×24. Na całą płytkę nakładamy jedną warstwę Semi Hardy White jako podkład i utwardzamy 30 sekund. Pędzelkiem numer 15 nakładamy kolor 518 z kolekcji Margaret Neon Orange oraz 040 Canary Green.
Łączymy granice. Ilość koloru powinna być minimalna. Utwardzamy w lampie 48×24. Na całość aplikujemy Top Matte Total No Wipe. Utwardzamy w lampie. Na holderze przygotowujemy mieszankę paint żelu, czarnego semi-artu i odrobiny Topo No Wipe. Stworzymy w ten sposób żel nawierzchniowy, po utwardzeniu błyszczący i nieposiadający warstwy dyspersyjnej. Na jednym z boków paznokcia zaczynamy wykonywać zdobienie pędzelkiem numer 5. Wykonuje on grubsze linie, ale jest w stanie również narysować cienką. Postaram się użyć na jednym zdobieniu kilku pędzelków. Zobaczycie różnicę między nimi. Dlatego zmieniam pędzelek na 01 lub 002. Jest to uniwersalny pędzelek, który potrafi dużo zdziałać na paznokciu. Rozbudowujemy kompozycję, wzbogacając ją o elementy listkowe. Kolejny pędzelek, który zastosuję, to 003, czyli długie i cienkie włosie, przeznaczone do kresek. Zobaczcie, jak płynnie wykonuje długie linie. Pędzelkiem numer 0001 dopełniamy kompozycję o maleńkie elementy. Sondą aplikujemy kropki na tych kreskach. Są one równe i okrągłe dzięki kuleczce umieszczonej na końcu sondy. Całość utwardzamy w lampie 30 sekund i gotowe. Jeżeli chcecie zgłębić tajniki wiedzy dotyczące pędzli i ich użytkowania, koniecznie zapraszamy Was do Akademii Semilak w Poznaniu. Tam wszystko Wam pokażę na żywo. A tymczasem dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę.